Demadar. Demad. Sais-tu petra c'hoariganit? Niveren mis du dovil naontek. Me tornoz. Gikezigon. Ha kroget vogon c'hedeier? Ya. Neuze kregi a ran. Mad. Komzarin dilar ben ar bliskon daovil Nantek. Neuze d'an non da c'henta d'an eil a vis du daovil Nantek. Ebe da eus d'ar bliskon er saoui nanet evel bebloa pe zo ken blaso komzet dilar ben ar bliskon daovil triwer e petra c'hoariganit. Ya. L'ar ma webet an istor gant ar c'hoari Diablo varezou kaze. Ya, sais-tu. Sais-tu mais un eus blamant oa in spécial un tamm a balabour d'un affaire un affaire Blitzchung neuze Blitzchung a zo ar c'hoarier Hearthstone eus Hong Kong a difine bedean kemer pers c'henstrivadegou Hearthstone e pad c'hwermiz pegur en deus diskleriet ur gemenaden evit zouten stourmerien Hong Kong e pad c'hogat a oa vareun ben a fin ver Twitch. A skarzet e bedive ar ginigerien a boa Robert Vardro ar c'hogat pegur ben a fin deus ket gred netra o deus just kuzet edrin o skramou pa oa Blitzchung o Robert e gemenaden. Setu neuze Blizzard neus dibabet skarzane e pad ur penat pegur erriolennou zo e arabat lavartraou a lag fediez loden eus ar gumeniez pen dra benak dalvez netra velse. Setu neuze gren neus reus braz, orvad o peus klevet komzeuze me mestra. Ba bo deus izelet ar pinigenou, marse oa genre ur bloa bremañ e c'hwermiz pen dra vese. Men neus ket chanchet kalstra ek un ver aliant dut, a bezo zo ken tud er saoui nanet. Pen eus dilenidi er saoui nanet o deus laket ur galf da Blizzard evit lardet tena ar binigen. A bezo tudal ive a zo bet skarzet tudal o doa neuze l'arret o zouten evit Hong Kong. Neuze ar gwall a fer. A neuze evel just, se oa just ar ogar bliskon, neuze nem c'houlenem petra vogret, petra c'hoar vezo. Neuze manifestadegou a zo bet, bezo tut a zo deut gwisket e Winnie the Pooh. A traouseur ze, me neus ket bet reus bras kemen ze, fin neus ket klevet. Mais digorede an abaden gant unan neus renerien Blizzard amzonj. Neus greden digarezaden mais ne ket gwallon est oa tout pen d'aben neus kavet. Mais vidon deus ket gwallonne goulennet digare. Tout d'ar pez deus laret e oa e c'houlennet digare evit bezabe revuan bar zo divis. Bez a bet chomet mut, ben a fin, pa de rebel. A pez ne oa ket an ebet ar pez war a bechet de, an ad dor. Ne deus morse meneget eus Hearthstone, morse ne deus meneget Blitzchung, pe Hong Kong, pe China. Setu neus ben a fin oa vidon, oa tout pen da ben. Fin komzioù corporate, quoi, vel m'avec levet kalz. Peta son geste. Ne bet a dra. Fin ka voudran e Blizzard war an da chenze zo... Enfin, ne ket direbech tamm ebet control. Enfin, vit me o deus dibabet, quoi, an arc'han hag beant deus tu ar galout sinod. Kentor ege Hong Kong, quoi. Hag just a o defe galet... zouten ur gemenorden, pe larat impliout o galout evit diskwe saviat tut ur guden er gevredigez a gal hag o deus dibobet oa poezus ur kadorc'han, quoi. Hag ar marc'hat sinod zo revras. Ya, mon defe ket greze, man vat eve fen bet forbannet war ar marc'hat sinod, pe yore c'hoarzet ze gant en NBA, just a war. A zo bet difennet da skinia var e China. Setu, neus eme var a zeblant, ebe kendrec'het an ar vesterien gant ar pez o belaret, pe yor neus takao da var, tout. Neus evidant a fermant, neus goude in tremenet neus ket meneget ken e pad ar bliskon. Neus trizant keleier zo bet ar istol, gomz in ket eus ar peurez, pe yor va kadet nustre. Mais an trizra pena, oa neus Diablo pevar,
Neuze morvat evit respond eus war l'aîné de se faire d'Eden Drake evit Diablo Pevar, pe morvat doa. Prientet dija, mais aze doa prendre la case d'Agenta evit lavar et oa eus Diablo Pevar. Neuze ur videokinik braoutre, fin sebezustre Grenmard, l'herme avec gwelet Lilith o veza aspedet bet gwirion a tout fin. A oa Grenmard evel me boaz gant Blizzard. Bezo baden ebet video you gameplay, ben a fin e invel a war eus Diablo 3, mais un tamm meilleur barz bet Diablo DAO gant bedou endi avez a tout. Puis Diablo 3 oa drestol barz ript benak. Menegedo deus ive ve fe enlinen epken velen de MMO. Neuze damzon j'ai un tamm levezon Pass of Exile, Rabers Braz et évident Mac and Slash. Er marrement a gazo ive et mode MMO. Neuze de sagan vo digous peget a zezon chkedin me mestra, mais c'est tu. Levezon neus bet morvant. Dail zo be Overwatch DAO, neuze deus displeget en doare amskler tre pezoa, neuze e klaskin displegan doare skleror pe in ou an doare baratin iskis. Neuze ben afin, pa vo lancet ar c'hoari Overwatch DAO, e vo izivet ar c'hoari vid an ol c'hoari arien, zoken re Overwatch unan. Hag e vo ouspenet karten ou neve a rozet. Ur mod c'hoari neve an vet poch, an etre fas neve hag ur weladen rafek. Neuze ze vo vid an ol ben afin vo ket a bea vid gaout ze. Ze ne kebet displegen mat tamm ebet, pa d'ar BlizzCon, mais goude o deus displegen gwellor. Ar pez a ouiom vo everk eus Overwatch DAO hag e voret PA morvat vid gaout ze a zo ur mod PvE, neuze a enep urzaterioù, quoi. Astrol a enep urzaterioù. Hag a vo an tamm a roket e kenver ar pez a zo bet dija barz Overwatch unan l'er ma oa d'ar voudou bihan, mais a ze vo pen da ben traoù da zivloka a tout baregechou dibar d'ar mod ze. A setu vid ar pez a ouiom vid ar poen, mais douz ar pez meus komprenet vo ket em bannet a rok mis du da vid lugen, neuze o deus anzer ouz pen a traoù dija. Pe ur zo boa dija ur beta pa d'ar BlizzCon hag oa un tamm tout ar pez o doa l'arret, neuze sedal ve imain o prienti trawal ne deus ket l'arret roaz. Setu evit Overwatch DAO. Hag evit an dra divea, bezo nasten neve evit World of Warcraft, hag a zo an vet Shadowlands. A ouier kere pez vo bars, me bevo an doare tour gant liveoù savet var ar prim, vel bars Diablo, bevo Ray Tracing var a ze blant. Paroi, Ray Tracing? Ray Tracing a zo un teknik evit m'ave fait bravor ar c'hoarioù, bravor ar goulou ar c'hoarioù, setu. Bezo videoioù eus Ray Tracing var Minecraft a lak ar c'hoari da vez a super brav petra ou se. Eus e var waou, enfin neke c'hoari brava ar bed, mais morvad e un doa ban ar fin un doare truc evit lakad ar c'hoarioù vil da vez a brav. Ben a fin. A setu a bevo loive o denou var a ze blant a vo dieseur eget boaz evit ar gwir hardcore gamers marteze. Nous on ket. Setu vid ar BlizzCon. Ya, ya agive, evit ar vech kenta, e begounezet kiperbet Overwatch kan ar soaladal e gestreget kore ar zu. Hag an ar stado unanet. Hag a zo ar renemetav a zo de da bend Drechik kore ar zu. Ba me yez o vant da gomz dio ar ben un trec'h. Ja. Pugur kampionadez newe Hearthstone. An oc'h zo bet a championat za oa e pa d'ar BlizzCon. A zo ar sinaez Vilayan, je vais la redresser. Ar plarkentan et d'ave en riet enfin d'ar kenuel quoi, campionadez Hearthstone. Ar chinaez. D'ar Hearthstone. Na ya, ma leviti mestra. Namzon j'en ket d'un doare irienne, spontus. Non. Setu ba même zo vant da gomz eo ar ben trewal estreget ar BlizzCon, pugur donc ket net kemense. Traoù igo, n'oc'h d'an driouer a visere e bediskariet e vefe ur c'hoari newe da rumad Okami, gant kroer ar c'hoario Kamiya. Setu, n'oc'h laoue non. A c'hendal, daoudra du ar ben Pokémon bihan avion, a zo du ar ben Pokémon Go, penonz a boue an an, e c'himplij eus skipailh brudant an ar load Pokémon Go, hag an oio nan binarel evit komz dio ar ben blanche, a zo an duden, a zo e pen ar skipailh mystik.
C'est une aurait ezosnek digare, meus ket resised, pugur et vite poen et riezoal n'aurait alamanek galek, italianek, espagnolek, portugalek, Brasil, et ve troet en treu, elle m'avait fait blanche ar plor. Et blanche en vet et sosnek givet? Ja, sais-tu, hag sklere pu ezosnek pugur an daou pens ki pag al, ve impliet splendre hag an oio benel a gourel, quoi. Sais-tu, n'aurait dozont ket peus an sklosan, c'est. Bah, de denus, gwelet, tamm tu deno nan binarel, hag azo et kanon. japonek, goudares? Ben non, just a war. Bon, draori, marteze juste qui paille le truc Bah, de et japonek, et benafin, et c'hoar ve alias, fichetu deno un tamm an skler, Jean Jalran, et Hermanga Hunter x Hunter, l'air zo un duden a marteze, fan eket der an ez doare da généri en dut. Ja. Neus ket argudenze marteze nous on Ja, ket. Ne gomz on ket japonek. Ja. Bah, zo yon ar honor a gomz japonek. Bah, benafin e kentor dre implich girio, a zo tewel barz your name, d'ar mareso, ur prantat l'er pa mo ar ploc'h e kor farpod, e implich ur gir hag a e vignanet zo puis ur gir ve impliet kentor gant merc'het. En damjonj an difor a zo kentor vese japonek, quoi, zo liveo yez hag implich girio. Ok. Man. N'oc'he da, ya, red voni klask. Mais non ket da glask trawar digare. Donne kest. N'out ket ur gazet enerez. Garendal, nevo moez ebe 3 ser c'hoari Pokémon a zeu, n'oc'he Sword hag Shield, a zo tont mez ar zun a zeu. Pa en rolon ma an abaden. Gwiret an matam eve benafin moez yo barz korjitout da c'hoario braz. Et nous ouez zo ken rao Nintendo, Bah, Breath of the Wild, neus ket, neus ket mechou evit pep... Non, mais ar prantaj o filmo a zo gant mwejo, quoi. Ya, gure. Pez oa jamez c'hoar ve da-raok. Vid ar c'hoario japonat, pe barz ar c'hoario european, ve mwechet pep trap ur vir. Ya, sais-tu. Mais gure, barz ar c'hoario japonat, ne ket c'hoaz an norm. Hag, ba, nevoket, c'hoaz e barz Pokémon Shield hag Pokémon Sword. N'oc'he la red ebet gant ar skipal, e oa badagen tantout nistor trei hag ba pegen koustus e prienti an ol en roladeno en kouls, pugur ar c'hoaria de emez pepler erbet e memeus kouls. A ni junonke, ya pegemen e koust peran Ar c'hoario europat, zo a ben. Ba vin ket ur din a dwejet e put tout ar yezo, nous on ket. Nous on ket. Genre Skyrim, The Witcher, zo... Ya. Joue... Fin Ya, bref. bon. Man serait aux adurs, à Ya, Marsu ou japonat, non, donc mais, poste de berze. sais-tu, damjon j'ai possu pen da ben, faire vidar filmo et c'hoarvez Ya. alies, n'ar azur et possu. Mais, hag, bewa ur menozal a oa dedenus, e barza respond, hag a oa ie e fel da skipaille ar c'hoari, benafin loskel pep c'hoarier, d'ober e jonj war an tudeno hag evite kader vouez a zo levezon war an doare da... Ya. Vous donne temps même digare. Ya, damjon j'ai un digare Genre, vid an affaire ar c'hant, mais... Ya. Gwire, benafin rei ur vouez d'un duden a roie ur zel war an duden se. Sais-tu. Ouais. Ka voudren dedenus. Men egize. Sais-tu, evit ar c'haleier. Ah ya, un respontu si vers Pokémon evoket Bzorburn Pokémon evoket Ive. Ouais, moi teze. Evoket penaos an air a ze penaos an vet. Non, an air mouk. Et soznek ge ikens, mais galek et genre abrop, non, abok, abo. Un RVC, une an année. Avoket genre Carapuce, qui ne beut. Ah ya. Bzorburn Pokémon eus a remziad kenta voket neus an dut zo un tamm fuloret. Ah, perok. Bah benafin et pel o doem banetze neus ket ar peus on vet National Dex. Hag a zo benafin bar spep c'hoari Pokémon, benafin oa ket vit tapout an ol Pokémonet, ma poa tapenne bar c'hoari a rok, hag en rolene ver internet, oa tu dit a tapoune hag a zo dibizet, pa oez o berze, ma voa David na beg arran, pe gero fe beret de ad sevel ar Pokémonet gant ar grafe gouneze benafin. Ya, Mais vers un univers 3DS a ze penaos an vet. Pe an univers Switch, let's go. ya. Pe vers Let's Go, pe vers univers 3DS. Exagwai. Ya, setu, o doa gret an National Dex, mais benafin oa 2 divisator ar Pokémon et neve. Ma zo divizet.
fait qu'elle nous a en doute de dipitet. Ok. Restol, bezotu d'avoir ABG des calls, Pokémon, récit, sur la RMZ Kenta, ne font qu'être kavout, enfin, besoin podcaster, là, chez l'avant, azo faneuse, abo, azo, fulorette. Mais je crois qu'on a trop d'agons si war benar Pokémon, c'est drôle. Ya, besoin travail livé, mais c'est du gortos. Ya. Ça-tu, d'Acheleyer, ya. Demdei? Ja, vidar-Wario, prendre un peu scregi, puis que tu dis ober une an, terra d'Achwari, puis même d'Achwari, nous est. Gréon WC. Nous est échoué de meus d'Achwari gant Nier Automata, comme vous êtes dit Benze, Arvechal. Nous est Nier Automata, azo Achwari japonat de Demez et Daovil Seitek var PSP var Xbox One à Windows. Dioroede gant Platinum Games, Dasparzet gant Square Enix, savede gant Yoko Taro, hag azo game designer, anavezen mad e Japon, pegur a vardro ar stirat Drakengard, nous enir azo spin-off ar stirat ze. Brudede ie pugur e pourmen gant Urpen iskis. Urpen ya azo ever que ce Drakengard, anir. N'aurait den a war penonze. Ah ya, ok. Fin d'am jo tu d'avoir penonze, mais... Mais près de ma gant Urpen iskis. Bah, même pas meus gwalet nean barz au combs, ou à près de gant Urpen, quoi. Ok. N'aurait megov ze fentus. Marze ville, kenan. Mateze. Bref, Nier Automata zo heuliat ar c'hoari kenta zo Nier, oan vet Nier e Europa, mais Japon oan vet Nier oa daou c'hoari oa Nier Replicant a Nier Gestalt, oa daou c'hoari invel, tampvel ar Pokémon, meus o daou c'hoari an meus mare a trao igou o chanch. Mais oa nemet Nier Replicant d'amzonj a oa de Demez e Europa. Eus aze c'hoari disavel pen da ben, Gouspen, enfin, oa ket diroet gant Platinum Games ar Genta, mais ar gameplay oa bet, oa barnet d'un tamm vel torpan neus aze deus kemeret ar studio a war Robert M. Gandou a tout. A galou da rer c'hoari gant Nier Automata e bezabe c'hoari gant an Nier Kenta, e ruz amant a war, pegur e just a war un tamm pouner ar gameplay, hag e rukoz a war ar c'hoari, bremañ, nous on ket me o gwerz e var les trinou modernes. C'hoari PS da ou petra oa? D'amzon je PS da oui. Avec Xbox. Je tue. Naze c'hoari edve n'Android an ve toubi. Heuliet gant e Gompire 9 esse. Hag a rang nem gana var an douar ben a fin. Evet distruj an olve kannikou a zo staliet duze. Me kannikou a zo bet kaset gant an alien. Evit lacha an dut. Hag an dut a zo ed da guzat var a loar, hag o deus savet Android evit ma dagfen ar mekanikou evit distrai var an douar goud. Ok. Setu. Bon, en distil baget en doar e gwelloc'h ar c'hoari, ne ket kan muziet ze, zo ken vidor c'hoari japonat. Mais setu un istor diaze. Avec un gameplay ou beat'em all, neuze vel ma war Robert Platinum Games, gant lodenou RPG, tu zo prena ar moun eve, ben ar fin evezh am chigouret gant an doare droid bihan a za gouz a dena abel, neuze an doare an TPS ive un tamm. Unan eus perzu braz ar c'hoari a zo ilie surtet ek un gameplay vel an Nier Kenta. Ba oez ket a jinch neuze etre beat'em all e bet digor se zo a loden pena, me a vechou e chanch ben a fin a c'hamera vid mont var roste, nous et te daveza doar e c'hoari saven, pe a vechou a aus, nous et te daveza c'hoari top-down shooter, hag a vechou ez barz lest nij, nous et te daveza ar shoot them up, nous e ben ar fin e liye seurt tre, hag an ol lodenou zo grenmad, hag a dreistro la zo estre da vestronia pa tremen eus a loden degile, enfin, même eus bet kudenn ebet, hag zo pli just, quoi, ze a zegas kalz a liye seurtet a gameplay. Perz brasa ar c'hoari e an istor, an tudennou, ar zujedou meneget, hag an doaret a zez reveli an istor a zo dic'hortoz a war. Neuze n'an ket lavarre ep spoili, me ben a fin ve koz eus sujedou vez an ket meneget a liye se c'hoario video. Dreistol ket un doare ken don, evel da skouer petra la karchonom da vez a tut, a beus ur preder braz dive var religion. Pez neuze la ket archonom diez e an douare da ginnik a da zesplika penoz e c'hendro an ad c'hoari edenou. Ben a fin mezo ed ar c'hoari a moa klevet komz oa finou disinvel, quoi, dibenou disinvel. Neuze barz ma fen pas ou trao sur ze, genre red adober ar c'hoari, ar memez doare,
change, da upredridra, vit kauder fin disanvel, mais neket ton ebet, ze, varz Nier Automata, zonj kaine faire spoiler la radze, puis yor méga, gaouz randroch kinig vosse, benafin est juste, pas peus ur fin, et redit ken dechel gant ar c'hoari, a neket ur gwir fin, hag ar gwir fin, et peus pa peus bet tout d'ar finou benafin. Zeze, eus kavet un tamm miskiz, vel devrait da ginik, hag neus lakaet ar c'hoant un tamm diez, mais sais-tu. Enfin, comprendre ket perak ebe disklarit oa finou padal neket. Meus ket kavet oa l'interest da genik ze vel finou nisanvel. Me modal e bon be plutet kalz gant ar c'hoari, marteze on bet un tambre hypet gant ar pez moa klevet diverben rok, meus ket kavet oa ken un dispar ek un ver c'hoari vidéo, mais meus kavet pujustre mestra, lodenouzo oa sebezustre pe frommustre. Neus e ar c'hoari a halian, a plij d'ar ar bitzemol hag ar c'hoarioù gant an istor kran. Setu, evidare ne blij kede an dore c'hoari, mais deus rand c'hoari mestra vid an istor, zo ur mod estre l'er ma an duden a tag e unan a zaebioù an traoù unan, ar c'hoari e unan benafin evit an em gant neus e. Setu evidant dut ne vel kede nem gant avar ar c'hoari, me a falde kaout an istor ie. Setu evit Nier Automata. Mais au vont da gomz eo ben The Legend of Zelda Link's Awakening war Switch. A boe an ugen a viz ben golo, noche. Di o roet ebe da remake gant Nintendo EPD hag Grezo. Noche nous on ket petra Nintendo EPD, mais ur war nis rand deus Nintendo. Matzer a war dro, just a war remake a tout. Noche The Legend of Zelda Link's Awakening a oa peware c'hoari a rumat. War Game Boy et minorant trezeg a peware ugen. Goude Link to the Past. Ya. Ya. Ba sansed e aliat Ya, ok. Link to the Past. Ok. Noche c'hoer la war an ugen war l'er, setu remake war Switch. Ne chañchen e trod an istor hag nebeut d'an doare da c'hoari. Met an eus an ini a zo chañchet ar muian, pugere un doare 3D revel de stop motion moutik un tamm. Ya, vel doare maketen, quoi. Ya, setu, c'hoariello un tamm. Ya. Fen tu sais, moutik tre. Noche an tuze a zo brau tre an isor. Evit an tuze. Kregira ar c'hoari gant Link o Robert Pincé war enezen kokolint, noc'h a goude d'ar voodoo Link to the Past. Mais mes Link ni? Ya. Ah ya. Marine hag ezod Tarkin a gav ar pod war andrezen. Hag evit gallout kuitad an enezen e ranko Link kavout 6 benvek zon erez. A zon un ton da ziuni noc'h a neus on ket peun strai. Ar Winfish a zo an vet poisson rev e galek. Noc'h e Pescanavel. Ya, pescanavel a zo e vit poen bar zor pes u. A zo e beger mene war an enezen. Pe benvek ave kavet en un tourel benak. Ar gir on eus di babet treie evit donjon. E pep tourel ve kavet un arm pe un objet newe. Bewech da zon a ben d'ober treu newe da lan ouz en ebourien an tourel se. Efedus a bepred ar c'hoari ever ke da rumat Zelda. Peguirnement na Zelda, na Ganondorf, nag ar leze mojenel e bars, noc'h ur gwir ur Zelda, me ep rekipe ar Zelda. Hag ouz pen zo traoù Nintendo al a zo ar c'hoari eve bezo ar da bezo Goomba, Plant Piranha, ze an meta de berze eve. Ya, gwire. Fin goude ar c'hoari zo arvel o Zelda, bezo an donjon, tout, un ur stum, e arvelor ar gameplay eus ar Zelda, leget meo genre Breath of the Wild, pe... Ya! Pe an Dragon al Loir, ze. Majora's Mask. Majora's Mask. Ya, deze ar reze zo penoz droit dur ar rumat. Ya. Me a rekipe o klasel deus ar leze Zelda an Triforce a tout a zo e bars. Ya, gure. Me ya, rivel tre deus a Link to the Past ek ver c'hoari, doare da c'hoari. Ya, c'est zo gwir. Un nebeud ouz penadeno a zo vid ar Switch, noc'h a unan diante a zo un hostil da groui tourelo, a c'haler troskas dre an amiibo.
da iskem gant mignonnet. On zavran, non, meus ket deset. Alors ze band ket dispar. Bah ya, ze meus kredet kompren. Galou de effet ober an drabenak, nous a déjà fait mieux tu da personnelat, puis on va ze band neus ket tu nemez dibab saliou. A gouspan neus ket treuskas var internet. Ya. Tu fais BD ober ar doare Zelda Maker. Ya, setu. Fais befen tu sors. Ya, no ren zont ket a gen oa un arbek vit. Gwerzan amiibo Zelda. Pur dreisel na indro nemet gant amiibo Zelda, ket gant an amiibo al. Enfin, gomprenan ket mod, ya on dibab se Pascal ou d'obertre ar wedat o iskis. Hag e pengentan ar c'hoari c'haller dibab etre ur mod klasel, hag ur mod aros. Noc'he a zo diesor gant neubetor hag alonno ve korvet barz ar plan, hag an ene bourien a zo pa dagoin ben a fin e ra pon e ra kalzmur a bond da link. Ya, ur mod diesor. Ya, tu. Chanch a mancho bien al a zo, mais n'inket da bouez au fin diwar ben ar c'hoari. Ya, genre, Nerzal benak, zo en dra benak zo disanvel. Non, enfin, ne keze zo ken, mais treo kentor te war ar c'hoari UFO Catcher a zo un tamm Kickstarter, au fin tro beuze. Enfin, et a zo a oa dija ar c'hoari diaze, mais zo bet ad labouret un tamm, quoi. Setu, n'oc'he me ma jammez achuet digare. Link's Awakening, daoust din en Game Boy Color. Non, Game Boy. Ok. Ya, d'abjonj... Non, nous on ket épaisseur dur meus c'hoariet, mais zuroar e c'hoarien da Link's Awakening tampedam par c'hoarien da Ocarina of Time. Zuroar meus mare tampedam, d'abjonj oa e dero ar skolaj. Meus jammez achuet ar c'hoari, setu achuet meus vid ar vez gentan. Bravo. Le mort il a un temps vers Game Boy Color, nous avons Link's Awakening DX. Ya. Mal? Ma bez de vont da gomz jar badenail c'hoari neuze. A gazo an vet Katana Zero. Gazo c'hoari de demez e daouvil nantek vers Windows, Mac, Nintendo Switch. Di oe gant ar studio ASCII Soft a gem banet gant Devolver Digital. Ar c'hoari Diane Retry nie an vel a war ouz ar c'hoari Hotline Miami. Mais aze en difor Hotline Miami e goulet d'agosté. Gant ur zel agosté, quoi. Pa la c'hoari a zo don aben d'avon e ped an olad ar liveu en ur lacha an oul ne bourien an live. Hag evitze, on eus Hatana hag ar varegez da lakad an amzer d'avon gous adikor. Evit gelou drag jedi ben a fin ar peus a fel diom ober. An istor a zo aloden bouezus ive vel Hotline Miami un tamm psychédélique hag iski savoir da vere ouzo, mais plus just trebe mestra. Da olia gant bern twist e pepler hag fin zo cliffhanger neuze morvad e vo neil c'hoari, spimeus vo unan, peogwir damzonj e begwervet mad ar c'hoari kenta. Neuze meus kavet plijus, kavet meus mad an e velep santadou e Hotline Miami, a ben a fin in de daben da ober ar c'hoari gant ar memes santadou, mais gant trawar a diforioù vid m'ave fait neve a dedenus a disanvel. Neuze mega vo deus gret an tol brao vidze. Neuze vezer bepre de c'had kregi kalzig a liveu, mais na drugaret ar gameplay bar fonus a resis kenan, dar zon ere Synthwave le na energiez, et tremen mad hag mais plus juste da c'hoari. Chetu. Sais-tu, achu gant ar c'hoarioù? Ya, achu gant ar c'hoarioù. Ne vo ket c'hoariet ken. C'hoari beken. Jammez? Non. Mais... Par refom, mais... Zon ket. Achu gant par ar c'hoari gant. Ya. C'hant eus komz war ben treval? Non. Bon, ba mez avon da gomz war ben treval. Ok. Après. Mez avon da gomz war ben Proxima. A zo ar film, meus gwelet en utopial. Et non net, n'oc'he. Hag a oa diskouet, a rok na vichez skigned er cinéma, met de spimeus vo skigned er cinéma. Ur film galeg, sevenet gant Alice Winocourt. Ur film e a gont istor un astraerez o vont er spoz evit ar vez kentan. Ur film gwirenvel pendaben, fin adremen e daouvil nantek pe e daouvil triwer en Europa, enfin, setu, neus netra faltazi d'ar film. Ne ket an istor gwir. Non, ne ket non, an tudeno n'in ket gwir estriget Thomas Pesquet.
Mais modal tout d'entrewal a zo e gwirionvel. Ben a fin d'an vrasan ar film a vo gwalet penons e prient a ro komon er spaz. N'oc'he ar poeladeno, Andy Barbeau evit, enfin, zon ket a web sur treu, Andy Liat, petra vo kaset, fin treu ni gener ket pa ouier ket penons rendo. Hag fin pen a beg ar film a zo ie der empred ar pleur gant imer. Hag a vo dilezet gant imam neus tum et pas de damjonj et pas de herbla ar actrice. Setu voret deiz bewang gant ezot, pas d'herbla rep gwalet imam ken. Setu hag ie zel ar gevredigez war an drase pugur tout en dut à la raya, mais puis braio ardro d'aver, un peu nozra, enfin, ar familioal, ar botret ar straer a zo tordo a loskiye ou pugole, erger a toute, n'oc'he hier zel war, hier gevredigez, penonze digemeret ben a fin e tibapfe vam, lakad i e c'hantou hag e vreo a rok mateze i bu e famil, quoi. Setu n'oc'he meus kavet oa ouspen gwalet treu dedenus di war ben prienti ur actrice in mon er spaz a vicher, quoi. Et oa ie ur preder dedenus di war ben ur vaouez hag ur vamm hag i der empred gant i bugel. Setu, ur film fromus hag a bouez megov e oa ie dedenus vid an tu dio tro d'an astraerez a tout. Loden meus kavet dedenus tre a oa ie di war ben ar yezo pugur n'oc'he an duden damjonj an bet Sarah me meus keloz. Laobour e Geneva hag a dreistol en alamannek. Imer a zo a goje galek a galamannek pugur tad ar verc'h a zo en alamant. Ben a fin zo kalz deno deus ar film a zo e russianek pugur e laboron war an da chen russian ar augmont er spaz. Bezo tudeno amerikan ie n'oc'he goje an zosnek. Fin bezo a bep sort ie zo er film. Pez a ro ie damjonj ur zel gwirionvel war ar bet velman, quoi, tout an dut na goje an ket zosnek, pe ma koje an zosnek e vid dar emprejo zo, ne imple fon ket ar yese a gal, quoi. Setu. N'oc'he eus kavet dedenus. A modal ur c'hallan ie komz bihan a bihan di war ben ur roman, meus lennet. An vet Aristotle and Dante discovers the secrets of the universe. A zo ur roman n'oc'he vid ar grenardet, me fin treo young adult. Skrivet gant Benjamin Alire Saenz, n'eus on ket precis penons ve distoget. Ben a fin a zo istor daou bot, quoi, n'oc'he Harry hag Dante. O chom e El Paso, daou grenart. Hag ar naoudegez, n'oc'he un istor mignon niez. A 40 hag ia un istor di war ben a fin an idantelez pugur an daou bod a zo e familio mexikan, pe a orin mexikan. Hag a ne nomz an ton ket e noez gant a lodense de zo idantelez ben a fin. Nin ket mexikan a war, pe setu n'oc'he bezo tout de loden deus a roman tro dro da ze, penons bewang gant un doare erez sevenadurel, panout ket ur vro orin ken, a tout. A peseurt da zon a fellet ar geren, vichet gant ar vugale a tout. Reze oa dedenus. Hag an dar empred gant ar familio a zo brav ie, bezo ya dreistol dar empred Harry gant e dad, hag ben a fin an tad a zo bet e brezel Vietnam hag a boen eus pont o komz gant an dutal tro dro dean. Setu ar sort pouez ar c'hall behan war penons e trepo en dar emprejo e trepo tret
An a ket a ben da gomz ben a fin deus from treo dichem da larat, quoi, kounar pe tristidigez pe tout se. N'oc'h a ze oa hier zel di war ben a petra be an ur gwaz pe ur pot hag a oa mega vral a war ben a fin gwalet. E bar ze roman evit ar ganardet. Setu, roman neus plijet di. Ok. Neus yom ebet gant Aristote la dant ar vulgarion. Geo, me redelen a roman. Sa prekevrin. Ya. Un an deus sekrejo an olvet. Ok. Ba ouzet vorman, neuze? Ya. Ken ma vo, ken ar mizoton. Ya, ken a vo.